Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie do linek.nx, to jest reklama serwera i to jest bardzo fajny serwer. Pokażę wam wszystkie komendy dla graczy i dla innych. Są VIPy, super easy, mega VIPy, gracze, youtuberzy, gracze plus i gildia. No to wam pokażę. Tu macie itemy 10 minut. Teraz tu zobaczycie szefy, moderatorów. No i tak. Proszę was bardzo, i serwer będziecie mieli w opisie dolina.nx.pl. Tu mamy Enchant, który jeszcze nie działa, ale będzie działał. Tu możecie rozpoczywać od biletu. I już, patrzcie. Macie bossy, które klikacie na nie tutaj. I one was teleportują do nich. Tylko te bossy są bardzo silne, więc będzie bardzo trudno pokonać. Na razie to wam powiem. Tu macie wszystkie dropy z kamienia i z takich innych. Z kamienia wylatują takie. Z gąb takie. I z liści drewna takie. To są z liści, to są z drewna. To bardzo serdecznie was zapraszam na ten serwer. Ja się z wami żegnam, żegnają się wszyscy. Ja się z wami żegnam. Żegnam się z wami wszyscy, którzy za chwilę napiszą na czasie coś chyba. Trzymajcie się, nie zapomnijcie wbić na serwer. Na razie i cześć.